Komið sæl og takk fyrir að fá að ávarpa ykkur í bæði nær og fjær. Þetta er nú er þessu streymt og ég mér skilst að flestir horfa á þetta svona cirka 1,5. En ég ætla samt að vera að reyna að halda mig við 15 mínútuna því að þetta gríðarlega stórt viðfórsefni og mér finnst að fannst þetta tiltölulega auðvelt að taka þetta að mér fyrst en það runnu á mig tvær grímur ef ekki fleiri við að skoða þetta. En mér sammála því að það svo holt að sitjast niður og ígrunda það sem við höfum gert og getum gert og öll líf illa ígrundað, við vitum það. Tilvísun í gamla mentor, leitaði ráða hjá honum hvort ég ætti að taka tilbúðum að fá að fara í doktorsnám. Mér varst það að vera gríðarlega mikilvæg ákvörðun. Ég var að helga með einhverju viðfangsefni það sem eftir að ræfinar og ég spurði hann að þessu hvort ég ætti að gera þetta og það sagði hann þetta. Og hérna, mér fannst þetta afskaplega heimskulegt og villust svar. Hann skildi enga með hvað mikilvæg ákvörðun ég var að taka. En ég held að eins og við var að búast, þá veit ég alveg hver hafði vissi betur þá. En ég vil setja þetta í annað samhengi og mér finnst alltaf svona, ég saknaði svolítið að ljóðskaldin eigi að stíga á stokk og hérna fara með kveðskap þegar að við höldum upp á eitthvað svona. Ég saknaði þess bara, það einhvern veginn inn í DNA-n og inn í kultúrnum okkar en það ekkert verið að gera það heldur svona fólki sem ég setja upp en þá ekkert annað en að gera en að setja hérna fram með einhverja vísu byggð á þessu þema. Þetta alveg nýtt bragaform og hérna Bergsveinn hefur aldrei reynt við það en hann mun gera það. Það hægt að með ákveðnum vigrum hægt að búa til alls konar samsetningar á þessu. En punkturinn að háskólar náttúrulega læra ekkert lengur. Það er ekkert bara að vera að læra í háskólum. Það verið að rannsaka og úrgöta. Og það sem ég vildi tala líka það líka verið að selja og kaupa og það verið að elska á hatta. Það bara allir þessi hlutir sem verið að fá stið og ég var að reyna alltaf að skipta þessu svolítið í tvær á þessum svona háflögunótum eins og mjög hægt mögulegt og setja þetta fullveldi einstaklingsins og fullveldi samfélagsins í einhvers konar samhengi. Og ég verið ábyggilega alfari reikin því að ég tek hennar ranga skilgreiningu og svona mjög svona við fyrirverðum okkur og Guðmundur hjálpa mig með það setna. En á sínum tíma þegar við ræddum fullveldi og sjálfsorkunum rétt að þá var oft í orðræðinu nota siðmenntun og ósiðmennta þjóðir voru fullvalda, ófullvalda og hérna og það svolítið eins með einstaklingana. Ég held reyndar að siðmennt hafi breyst svolítið í hugum okkar og þú siðmennt sem að vísaði þarna var kannski önnur og á öðru leveli. Þannig að þetta svona kolröng skilgreining og svo kemur mín hundarlógika eftir að tengja þetta við sjálfsákvörðunarrétt sem að óaðskiljanlegu hluti af fullveldi og ég set bara enda bara þar því að það fullveldi einstaklinga og samfélaga og háskóla. Og ég vil í þessu eru hugleðingar svona samsama okkar við okkar eigin þarfir, samsama okkar eigin þarfir við þarfir samfélagsins. Og ég kann í sjálf sér ekkit fyrir mér í því en ég hefur ekist á þennan píramíta og menn geta svo sem fundist það sem menn finnst hann. En hann mikið notaður og sérstaklega í svona markasetningu og viðskiptum. En þetta hýrarki Maslows þarfir einstaklingsins. Og við þekkjum þetta nokkuð vel. En það eru allavega taldar hann upp hvort sem við erum sammála því að þetta sé þessi forgangsröð. Og ég ætla aðeins að velta mér upp úr þessu og segja að þessu og fókus á hérna sjálfsraungervingu sem er mjög athyglisvert hugtak og ekki nema bara fyrir það að það sjálfsagt ekki hugtak sem við selt eins mikið af sjálfshjálparbókum eins og sjálfsraungerving. En ég held að þetta sé svolítið það sem við erum að tala að við erum að reyna að flytja hlutverk okkar og skilning á miklu hærra stig. Og ef við hugsum okkur einstaklingar og samfélaga þá reynum við að halda þetta í samhengi. Og þessi estetíska þörf sem við höfum fannst mér mjög til dæmis athyglisverð
viðbrögð okkar við hruninni fyrir 10 árum nákvæmlega. Þetta fyrsta sem að ríkisstjórn Íslands gerði var að búa til nefnd að bæta ásýnd landsins, lands og þjóðar í útlöndum. Og mér finnst það svona dalti merki það að við höfum flust upp eftir píramítunum. Þá veit ég að Gunnar Berburg og í álíðheysu rannsóknir hafa beinst af öðrum þörfum og mikilvægri. Þannig að þetta var svona kannski auðla fyndni eða auðla logik, en ég held samt að við höfum fæst þarna upp eftir þessum píramíta og jafnvel alveg upp í topp. Og þá í minni svona áherslum samkörunar, þá snýri ég píramítanum og kvolf og mér finnst þetta að snúa svona í dag. Að þessi líkamlegu öryggis og samfélagslegu þarfir okkar, að það fullnægt, við erum þokkalega stödd, þær eru meira fyrirbyggjandi og það svona, við erum reyna að sjá fyrir þær hættur sem steði að þessum þörfum og hvernig þeim getur verið hákvæmlegan hátt uppfyllt. En við erum að færa okkur mjög sterkt þarna ofar í píramíta. Og það finnst mér að vera það sem að það punkturum minn með ljóðinu á það, að við erum svolítið komin þarna upp á þessi stig tilverunar og það gott. En það breytir gríðarlega mikið í skólum. Tek hérna Denise Jones, hún meðlumur í Badass Teacher Association í Bandaríkjunum og gerði þetta líka, svolítið þetta sama samhengi og ég var voðalega fegin þegar ég fann einhvern annan hjálpvitlisum, en það hjálpar alltaf. Annar drifkraftur sem ég vildi taka frá, eins og ég kom aðeins á, að það svona þessi þrír drifkraftar, starfsferillinn, verkefni mitt og tilgangur minn, að eins og ég lísti á þannig í samtali mínu við Jón, félagi minn, að þá vorum við og Baby Boomers eru svona hugsa mest starfsferillinn. Kynslóð sem að ég hef svona ráði í gegnum til tíman, svona kynslóð X eða X kynslóð, hún var rosalega upptekin af verkefni sínu, hvort sem það var barnauppeldi eða búið til heimili, það var alltaf einhvern veginn af verkefni. Aldamóta kynslóðin, millennials sem eru fórst og heyrum kannski frá henni eftir, þau eru miklu uppteknir af tilgangi og þau gera yfirleitt ekki neitt nema það samsami þeirra tilgangi. Rétt eins og við vildum ekki gera neitt nema það hjálpa í starfsferlum. Þannig að það svona þessi drifkraftur vil ég taka fram og þetta þurfa háskólar að hafa í huga þeirra búast til. En það eru líka sterkir mótandi ytri kraftar og nú ég komin á miklu fastari land. Að samfélag okkar eldist gríðarlega hratt. Það eru og sérstaklega vegna sem við vorum sérstaklega vegna sem við vorum mjög ung þjóð. Við vorum með lágan meðalaldur og litlum nýslíkur en það er breyst hrikalega hratt. Hreyfanleiki í samfélaginu hefur aukist gríðarlega og virði þekkingar minnkar og frumleikin verður verðmætari heldur en var. Það er vitsmunaleg bylting í gangi fyrir okkur sem einstaklinga og rannsóknir í miðtaugakerfinu það breyta algjörlega okkar viðmóti og okkar samskiptum í framtíðinni og vinnuframlag okkar og vinnugleði mun breytast og að breytast mjög hratt nýjasta dæmi umræðan kulnun við veit ekki hvernig við ætlum að sitja það í samhengi við það að við eftir að vinna hérna á miðum aldri í 40 ári viðbót ef við ætlum að bara hafa í okkur á en þetta er umræða sem við erum að gangi gegnum. Tækni möguleikar, það ekki að útskýra það hér og störf úrveldast hraðar. Viðskiptin og viðskipta umhverju breytist hraðar heldur nokkru sinni fyrirlíða. Það hrúast upp hindranir, það eru nýjar blokkir, samkeppni harnar hraðar en nokkru sinni fyrir og eðlivöru þjónustu breytist hraðar heldur nokkru sinni fyrir. Og þessi að ytri mótandi krafta þarf háskólaframtíðin að taka til sín. Og ég ætla að vinna hérna á Mósir hjónin þetta maður ekki þeir sem þekkja mig hérna, þetta ekki til að réttlæta óstundvísi mína, en þau eru með nýjar uppgötvanir í taugavísindunum skilning okkur á tíma. Og skilningur okkur á tíma er mjög sérstakur og sérstaklega skólakerfisins og sérstaklega í háskólum. Bara lengd kennslustunda
til dæmis. Hún hefur ekki breyst mikið undanfarin ár. En þetta, hér erum við vístum með, þetta Nóbelsverðlauna hafa frændur okkar í framtíðinni. Og þeir eru að koma með allt þeirra útskýringa á tímarum og loksins kannski geti fara að tala við eðlisfræðingana mína það að þetta sé ekki svona líflegt eins og þú vilja halda. Og bókni jafnilega hraðar heldur en þeir vilja halda fram. Önnur hérna sem er uppáhaldi hjá mér þetta er MRI greining á sebrafiskum og eins í hérna af heilabúi fólks sem var að var upplýði sög eða var sérst lesin fyrir þau saga og var skannað fyrir MRI á meðan og kort lögð upplýðun í heilum og þá segjum við stundum að afgangurinn bara efnafræði nýðum. Því að þetta við erum komin inn á stig taugavísindanna sem hvað minnst rannsakaðasta líffæri mannsins það mér skilst og þessar uppgötunar eiga eftir að breyta alveg jafn miklu fyrir hugsun okkar, minni og vitsmíðum eins og hefur gert í öðrum líffæri og svo höfum við lagt fram mjög metnaðarfulla stefnu og eigum búum að henni við höfum tekið hérna þriðja ásinn við gleymum aldrei mannöðunum við erum bara mjög vel meðvituð mann og hann þarna inni en virk þáttaka í samfélag og atvinnulífi hefur verið minni heldur hún kannski eftir að vera að mínumati og að verður líki hlutverk háskólans í framtíði nám og kennslan kannski auðveldara heldur hún rannsóknar sjálfgefnar og sjálfdrefnar en þáttakan í samfélag og atvinnulífi held ég að verði að breytast þetta verulega í háskóla framtíðarinnar. Hér bara frá World Economic, hvernig hægt að setja þetta í samhengi og ég ætla ekki að dvelja við það að draga þetta saman. En það sem ég vildi benda á þessu ólíku þætti sem koma saman þegar við reynum að horfa á hæfni og menntun í víðu samhengi. Og ég ætla að minna sérstaklega á hlutverk lista. Því að það mín skoðin þó ég hafi starfað í atvinnulífi náttum allt mitt líf fyrir utan okkur áhér í Háskóla Íslands þá kemur menning og listir fyrst og viðskipti síðan það ekki öfugt og peningar eru allt og oft í miðjunni hjá okkur en samfélag snýst þessa hluti myndast utan þessa hluti og viðskiptin síðan þar á eftir en ég ætla vel venda mínu kveðkross og setja á mig svolítið hatt stjórnarformans vístakara og leggja bara upp inn í orðræðina þann tilgang Íslensk háskóla framtíðar og það mér pínviti vonbrigði að geta ekki sagt tilgangur háskóla Íslensk framtíðarinnar vegna þess að við erum að reyna að gera þetta á allt og víða með allt og mörgum vanbúnum hætti og þurfum að samhæfa kraft okkar þess vegna vil ég draga aðeins aðtilina að tilinu En tilgangur Háskóla Íslands verður meira og meira að skaffa og gegna þessu líki hlutverki í alþjóðlegri samkeppnishæfni. Hann þarf að þjóna öllum aldurstigum meira og oftar. Við verum að fara í það sem við varum að tala hér áðan, að taka inn menntun á öllum skólastigum. Við gerum það ágætlega, en við þurfum að gera miklu meira. Það þarf að vera miklu virkari hluti af þáttöku erlendra ríkisborga. Ég ætla að byggja ykkur að sjá fyrir ykkur Háskóla Íslands þar sem einungis 10% nemenda eru Íslendingar. Og akkur ekki. Það þarf að hlúa miklu meira að frumleika og tengingu við öll formsköpunar. Við erum alltaf, látum draga okkur allt og rætt yfir í einhverja færni sem við eigum að bara geta endirtekið. En við þurfum að hlúa miklu meira af þeim frumleika og tengingu sem miklu mikilvægar í eiginleiki í samkeppninni. Háskólar hafa úthlutað í samfélaginu langtíma sín. Það eru mjög fáar stofnanir sem hafa lengri sín en fyrirtækin horfa mjög stutt. Við getum stundu sagt að stjórnmálamenn horfi bara á kjörtímabili, sumir bara fjárhagsárið. En það ein stofnun fyrir utan þá sem hlýra snýra eiginleginni að þá erum við með háskólar með það einu skildu að horfa til lengri tíma og meðal annars líka skerpa á síðlegum viðmöðum og við sjáum og vitum hvað hefur verið að gerast það
og það stendur upp á háskóla að, að stíga upp og taka það hlutverk mun alvarlega heldur en verið hefur. Fyrir einstaklingana þá þarf háskólinn að ljá tilgangi þeirra eins og ég var að tala um það. Hann þarf að ljá tilgangi einstaklingana, efni og krafta til að raungera möguleika þeirra. Við erum komið þangað í píramidunum við einstaklingar og háskólinn þarf að hitta einstaklingana þar. Hann þarf aftur sem áður að tryggja betri kjör. Það ekki þannig í dag. Það ekki þannig að það getur verið vegna þess að, eins og ég sagði áðan að menntunin og þekkingin sé minna virði heldur hún var. Og við þurfum að skaffa þá þekkingu sem þá verðmæri til að kjör fólks batni. Það þarf að þjálfa aðferði við þekkingur og sem endast að dræða. Þetta runnin út sá tími að fólk útskrifast hér og hætt að læra. Fólk útskrifast hérna og þá að byrja að læra. Við getum orðað nálið því þannig. Og við þurfum að hlúa þeim og þjálfa siðmynda og sjálfsögrugt sjálf aftur af þessum efsta þætti píramídans. Fyrir atvinnulífið að þá þarf að tryggja samfélagsgerð sem laðar að sér mannafl og fjármál. Það það sem háskólar að gera fyrir atvinnulífið. Aftur þessum frumleika og sköpun og við þurfum að einhenda okkur í að rannsaka, kenna og þjálfa hæfni tilvönunar og framleiðslu á nýjum verðmætum. Þetta ekki tæknimál eða heilbrigðisvísindi eða hugvísindi, þetta viðfangsefni efni alls skólans. Og með þessu þá vil ég segja og um leiði þakka fyrir mig að þetta viðfangsefni vísindagarða Háskóla Íslands. Að þar þessi eilífa endurhæfing, eilífa nám og þessi frumleika þjálfun og hönnun og tengsli atvinnulífi möguleg. Ég vona þetta hafi hjálpað. Mér tókst ekki engan veginn að svara öllum þeim spurningum sem fyrir voru lagt. En það verður, ég vil löngu döður á því að sannast hvort að ég hafa staðist prófið. En takk kærlega fyrir mig.